Dans la forêt sans chemin ni sentier, Hervé Hérisson court des jours entiers. Vaillant chasseur, souvent on le voit, armé de piquants, faire ses exploits. La forêt entière, de l'ours au mouton, connaît le renom du brave Hérisson. Le jour le précède, le suit la frayeur. Ses pas glorieux récoltent l'honneur. Par un beau matin, dit-on dans les parages, Hervé Hérisson reçut un message. Le message dit « Hérisson, mon ami, mes pensées te suivent et mes rêveries. Viens, je t'invite à déjeuner chez moi. Ne perds pas un instant. Dépêche-toi. » Bonjour, chère Lily, vertu incarnée. J'abaisse devant toi mes piquants affilés. Que des plumes de coq ornent ton gîte. Une poule en tout en cuise dans ta marmite. En guise d'éventail te serve une aile d'oie. Sois gonflé de duvet ton coussin de soie. Et pour conclure, je tiens à te le dire, mon appétit n'égale que mon plaisir. Ce fut, ma foi, une journée réussie. Renard de ma chair, je te dis merci. Mon gîte est robuste, comme fortifié. Reste, où vas-tu à cette heure avancée? Je te remercie de ton invitation. Mais je préfère ma modeste maison. Hervé marmonne aux étoiles ébahies. Ma très chère maison, mon doux paradis. Diantre, mais pourquoi donc aime-t-il tant son antre? Sa maison doit être en or pour le moins. Pour le découvrir, suivons-le de loin. Où fonces-tu, ma chère? Allez, dis! As-tu peut-être trouvé une brebis? Je veux savoir, dit Lily essoufflée, pourquoi Hervé aime tant son foyer? Son foyer, sottise, répond le grand loup. J'échangerai le mien pour un agneau doux. Je viens avec toi, ce sera rigolo. De voir à quel point ce hérisson est sot. L'ours intrigué. Avez-vous trouvé du miel parfumé? Je cherche réponse à une question. Pourquoi le hérisson aime tant sa maison? Sa maison? Bêtise! Par ma gargoulette, je donnerai la mienne pour 3 boire-blettes. Je viens avec vous. Ce sera rigolo de voir à quel point ce hérisson est sot. «
Pourquoi courez-vous, joyeux Luron? Seriez-vous invité à un bon vieux leton? Nous voulons savoir, reine des encrottés, ce qu'à son foyer Hervé peut trouver. Ce qu'il lui trouve, ma foi, nom d'un groin, pour un déjeuner, je donnerai le mien. Je viens avec vous, ce sera rigolo de voir à quel point ce hérisson est sot. Ma très chère maison, ma douce liberté, ô voûte boisée de mon palais princier, refuge douillet de feuilles tapissées, je te resterai fidèle à jamais. Pour rien au monde, je ne t'échangerai. Je vis sans crainte, et tant que je respire, je te défendrai sans défaillir. Hérisson ballot, il faut que tu te moques pour décrire ainsi ta pauvre bicoque. Ton somptueux palais n'est que taudis, bien inconfortable, aux toits décrépits. Il ne vaut guère mieux qu'une niche à chiens, peuplée de punaises grouillant dans les coins. À vous, fanfaron, que pour un repas, une telle maison, qui ne la donnerait pas? Simple est ma maison, mais j'y suis né. Elle me plaît ainsi, j'aime y cabaner. Certes, elle est modeste, mais elle est à moi. C'est ma liberté, et j'y vis en roi. Je suis travailleur, brave et bon chasseur. Et dans ma demeure, j'ai tout mon bonheur. Seul, un vaurien peut céder sans pleurer sa maison natale pour un déjeuner. Vous vivez, dit-on, de vol, de larcin. Ce qui vous attend, c'est une triste fin. La renarde l'écoute, puis elle répond. Maintenant, je le vois. Hervé a raison. Hervé est bien sot. Oui, comme une bûche. Et toi, la renarde, tu es une vraie cruche. Quelle est la suite de cette histoire? Je vais te raconter. Tu vas le savoir. Le loup, ô malheur, chassant dans les bois, mourut sous les coups de forts villageois. L'ours, gros maladroit, fut tué, ô misère, par les piqûres d'abeilles en colère. Quant à la lait, elle tomba sans vie, fauchée cet hiver par un coup de fusil. Dans la forêt sans sentier ni chemin, Hervé Hérisson trotte sans fin. Maître en son métier, en toute saison, il fait son ouvrage et garde sa maison.